Hayırlı günler efendim. Yine bir eğitim yılına başlıyoruz. Siz kıymetli öğretmenlerimin Allah yardımcısı olsun diyorum. Sizlere yazmış olduğum ve siz kıymetli öğretmenlerime ve halkıma armağan ettiğim Sevginiz Bizlere Şan Öğretmenler isimli şiirimi armağan ediyorum. Körpe kuzular, temiz yürekler, fedakar insandan ilgiyi bekler. Zayi olmaz bu yolda asla emekler, fedakar insanlar, can öğretmenler. Bilgi dağarcığın dolmuş da taşar, öğrenci engeli sayende aşar. Sevginiz gönülde bir ömür yaşar, aydınlanır sizde gün öğretmenler. İyi bilirsiniz öğrenci hali, ilim dağlarında o zorlu yolu, hoşgörü bahçesi, eğitimin gülü, sizlere hayranım ben öğretmenler. Sizler öğrettiniz şiir yazmayı, özne tümleç yüklem hece düzmeyi, hayatta istemem sizi üzmeyi, bilgi dağarcığı, yön öğretmenler. Yaşım 50-60 olsa ne yazar, İlim saygısız sizleri üzer, dilerim bir ömür değmesin nazar, kültür damarında kan öğretmenler. Dört duvar insana bir şey veremez, İlim ışığını cahil göremez, her insan gönüle böyle giremez, kalbimiz sizlere han öğretmenler. Minnettarım her an saygı duyarım, göz yaşında sizi yine 100 yaşında sizi yine sayarım. Elinizi öper anla koyarım. Sevginiz bizlere şan öğretmenler.